Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 24 kaw na 28. Bai, masha gaw mungkan ting hpe awng dawng madu lu da nna, tinang a asak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu ta? Masha gaw hpa gawng malai hkungga hte wa tinang a asak hpe shaw la lu na a ta? Dai ni na Chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, masha a asak gaw hpa baw hte mung shadawn n lu ai, manu dan dik ai re ai lam shadum ya nga ai. Anhte a asak gaw mungkan ga a sak hkrung nga ai ten, mungkan sutgan hpe sha madung da, aten la, tam mahkawng chye nga ga ai. Lu ai hta grau lu hkra aten jaw nhtawm, hpang jahtum tinang tam mahkawng da ai ja gumhpraw ni gaw, na a machyi makaw ai hte si hkrung si htan lam hta sha bai jai lang shama kau ra nga ai. Dai majaw, tinang tam mahkawng da ai sutgan gaw, tinang si mat wa ai shaloi, kaga masha ni a sutgan tai mat nna, tinang gam jaw gam ya kau sai sutgan chyawm gaw, tinang a sutgan madung tai nga ai. Ya dinghta ga e nang jaw kau sai arung arai ni gaw, na a sutgan madung rai nga ai hpe myit dum nga let, sutgan ni hpe majoi akyu n rawng ai zing da na malai, ra kadawn nga ai ni hpe sak jaw let, sumsing sutgan majing hpe mahkawng tam la nga ga law.